Атәым ҳәынҭқаррақәа рҟынтәи ихынҳәыз аԥсуаа Аԥсны ииз аҳәаанырцә аҵара зҵо рыхшара даара ҭакԥхықәрала ирызнеиуеит иалырхыз рзанааҭқәа, ҳтәылазгьы узықәгәыӷша абиԥароуп. Ҭырқәтәыла Сақариа ақалақь Сақариатәи ауниверситет агәабзиарахьчара аусбарҭа афакультет аҿы аҵара лҵоит Нежан Тлибажи. Ари афакультет иҿыцу факультетуп. Амедицинахь аганахьала, аха аҳақьымҵара акәӡам, амедицинахь аганахьала аусқәа ишымҩаԥысуа, аусқәа шыҟаҵатәу, убырҭ иаҳарак иаҵанакуеит, аҳақьымра аганахь иаҵанакӡам. Ахәышәтәырҭақәа ирхылаԥшуеит, ахәшәқәа, ахәышәтәырҭатә иаархәо амедикаментқәа рызегьы ирхылаԥшуеит, ахәшәқәа ирхылаԥшуеит. Ахәышәтәырҭа иаҵанакуа рызегьы ахылаԥшуеит, аҳақьымцәа ирхылаԥшуеит, заҟа ҳақьым аус руо, русқәа шыҟарҵо, рызегьы иахылаԥшуеит. Уи аҩыза аусура Аԥсны иҟаӡам, иҿыцуп, аха сара салган сыԥсадгьыл ахь сынхынҳәо, исҵаз азанааҭ атәы анысҳәо, убас сгәы иаанагоит, ауаагьы иаҳагьы иргәаԥханы, ауаа уахь ицаны, са сзылгаз азанааҭ ирҵар сҭахуп. Нежан аҿыцрақәа бзиа избо ҭыԥҳауп. Атәым ҳәынҭқаррахь аҵаразы уцозар, ара иҟам азанааҭ алухыроуп ҳәа илыԥхьаӡоит. Сара сан дмедиаҳәшьоуп, убри азыҳәан лара санлыхәаԥшуаз, убри ашкәакәа ахалаҭ шәны санлыхәаԥшуаз, лшәаҵаны санлыхәаԥшуаз, саргьы убас сҟалар сҭахын, аха саргьы ахәышәтәырҭақәа рҿы аус зур сҭахын, убас сгәы иаҭахын саныхәыҷыз, сыздырӡом избан. Сара ашкол аҿы сынҭаз, 11-тәи акласс сынҭаз, сара аҳақьымҵара азын сҽазыҟасҵон. Нас Урыстәыла сцарц сгәы иҭан, аха сзымцаӡеит, иамуаӡеит. Нас сҩызцәа срыцны ара 15-ҩык аҟара ҳаицны Ҭырқәтәылаҟа ҳцеит, Сақариа ақалақь. Сахьцоз ақалақь сыздырӡомызт. Ҭырқәтәыла сцахьан, уа саб иҭынхацәа уа инхоит, аха убри сахьцаз ақалақь сыздырӡомызт. Раԥхьаӡа сынцаз хәыҷык исцәыуадаҩын, ҳара хәыҷык аҵара аналагаз ҩымз рашьҭахь ҳцеит, убри азын хәыҷык ҳагхеит. Ҳанагхаз, иаҳзымдыруа афакультетқәа рахь, иҭацәны иҟоу афакультетқәа рахь, аҭыԥқәа ахьыҟаз убрахь ҳҭарҵеит ҳара. Аха сара раԥхьаӡа сынца, сара абыржә сзылгаз, сзылго афакультет ыҟаӡамызт, аҭыԥ ыҟаӡамызт. Уи азын сара асоциологиатә факультет ахь сҭарҵеит, са исҭахӡамызт. Уа хәыҷык аҵара анысҵаз ашьҭахь ишысгәамԥхоз збеит. Убри азын ари афакультет аӡбахәгьы Фатима Харзалиа лоуп исазҳәаз. Нас инсалҳәа хәыҷык саргьы сразҵааит уа, шықәсык аҟара сҽазыҟасҵеит, нас ауп сынҭал. Сынҭал ашьҭахьгьы даара исгәаԥхеит, исгәаԥхеит, избанзар иҿыцу факультетуп, ара иҟам факультетуп, ҿыцрақәак уҵар иаҳа еиӷьуп ҳәа сгәы иаанагоит. Асҭан Кәыџба Ҭырқәтәыла ауп дахьиз, аԥшьбатәи акласс аҟынӡа уаҟа аҵара иҵон. Уи анаҩс иҭаацәа Аԥсныҟа иааит, аха иара аиҳабыратә классқәа рахь даниас, Ҭырқәтәылаҟа деиҭацан, уа ашкол далгеит. Уажәы Измир ақалақь аҿы еиҳау аҵараиурҭа афизикатә факультет даҭоуп, ахԥатәи акурс аҿы дтәоуп. Иареи ҳареи скайпла ҳаицәажәеит. Уара ашкол уанҭаз иалухырц иуҭахыз азанааҭқәа акырынтә рҽырыԥсахыма, мамзаргьы иаразнак иалуху? Иаразнак физика исгәаԥхеит. Нас, ҳәарада, уи раԥхьа исҭахыз даҽа занааҭқәакгьы ыҟан, медицина еиԥш, биологиа еиԥш, аха ашкол саналгоз, уи аамҭаҿы физика саԥхьар еиҳа ибзиоит ҳәа сгәы иаанагеит, избанзар, нас, егьырҭ занааҭқәа даараӡа специфичнос ишәҵо шәалагоит, аха физикаҿы еиҳа иаартуп, нас, аопциақәа ишәымоуп, уи азыҳәан физика иалсхит. Уантәи инженерра салагаргьы ҟалон, ма даҽакы иҟасҵаргьы ҟалон, уи азыҳәан физика иалсхит. Нежан аҵара ахьылҵо афакультет агәабзиарахьчара ишадҳәалоугьы, ахәышәтәҩы изанааҭ акәӡам уаҟа ироуа, агәабзиарахьчара ахылаԥшцәа бзиақәа рааӡара ауп изызку. Ирацәаны даара апредметқәа сахысуеит сара, аекономика, аиуриспруденциа аганахьала, аҳақьымра аганахьала акагь ҳахысӡом, аха амедикаментқәа, ахәшәқәа рганахьалагьы ҳазхысуа рацәоуп, аха еиҳарак аекономика аганахьала, амедицинатә иуриспруденциа аганахьала ҳазхысуа иаҳа ирацәоуп. Нежан иалылхыз азанааҭ ала аҵара мариаӡам, ауадаҩрақәа ацуп, аха урҭ хшыҩзышьҭра рылҭаӡом, избанзар, илгәаԥхоит лхықәкы. Сзанааҭ цәгьоуп, ицәгьоуп ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар, ауаа рзыҳәан аҭакԥхықәра ирацәаны иаҳгоит. Ауаа ргәабзиара пату ақәуҵароуп. Аԥсны аҳақьымра аганахьала апроблемақәа дуқәа шыҟоугьы ҳбоит. Уара аҵара ахьуҵо афакультет аҿы аҵара уадаҩума? Даараӡа ицәгьоуп. Сара аҵара иахьысҵо ашкол, ауниверситет, технологиатә институт ҳәа иахьӡуп. Ҭырқәтәылатәи аҵыхәтәантәи технологиатә институт ауп, уаҳагьы иҟаӡам. Даараӡа иуадаҩуп, ицәгьоуп, саргьы хәыҷык инсцәыуа иҟалоит, аха ҳаԥхьоит, иҟаҳҵари. Сибель Арӡынԥҳагьы Сақариатәи ауниверситет аҿы аҵара лҵоит. Жәларбжьаратәи афакультет аҩбатәи акурс аҿы дтәоуп. Лара абызшәақәа лыцааиуеит, рҵарагьы бзиа илбоит азоуп ари афакультет залылхызгьы. Уа иалоуп аҭырқә бызшәа, аинглыз бызшәа, убри сара абызшәа аҵара бзиа збоит. Убри азыҳәан иаҳа сгәы иҭан. Сара издыруеит англыз бызшәа, аҭырқә бызшәа, аурыс бызшәа, насгьы исҵар сҭахуп францыз бызшәа. Макьана саламгаӡац, аха ахԥатәи акурс санаҩсуа аҵара салагоит. Сибель Арӡынба лгәы иалоуп лҩызцәа Аԥсны ахьырзымдыруа. Аҵара даналгалак, урҭ лҩызцәа лхы иархәаны Аԥсны дацхраарц лҭахуп. Иҳазҵаауеит есымша, ҳаргьы Аԥсны закәу иахьоу, ҳара ҳазусҭоу есымша ираҳҳәоит, дара ирыздырӡом, аха ишҳалшо ала ираҳҳәоит Аԥсны закәу, ҳара ҳзакәу. Урҭ ргәы иаанагоит Урыстәылоуп ҳәа ргәы иаанагоит. Азар Бранд милаҭлада дыҟоуп. Иара диит Маикоп ақалақь аҿы. Ԥшьышықәса анихыҵуаз иҭаацәа Аԥсныҟа анхара ииасит. Иаб Расим Шьамтәылатәуп. Расим дахьиз ақалақь Алеппо ауп, дынхон Мимбич. Уажәы аԥсадгьыл ахь ахынҳәраз аилак аҟны аиҭагара аҟәшаҿы аус иуеит, араб бызшәахьтә аурыс бызшәахь еиҭаигоит. Азар ихаҭа знык ада Шьамтәыла дымцаӡац. Араб бызшәагьы маҷны идыруеит. Иара аҵара иҵоит Сақариатәи ауниверситет аекономикатә факультет жәларбжьаратәи абизнестә хырхарҭала. У меня два брата и моя мама отсюда, с села Эшера, её фамилия Тарба. И я хожу здесь в школу с первого класса по шестой. Потом перешёл в Башаран колледж, закончил его и поступил в АГУ на филологический факультет немецкого языка. Учился год и 2 месяца, может, потом переехал в Турцию учиться. Азар аҵара ахьиҵо жәларбжьаратәи аизыҟазаашьақәа рфакультет аҿы ирлас-ырласны Аԥсны ахьыҟоуи аԥсуаа зусҭцәоу иҩызцәа рзеиҭаҳәара иқәшәоит. Очень много иностранцев. Вот у меня, например, человек 20. Даже есть с Мадагаскара, с Африки, из других регионов. Спрашивают, я им часто показываю красоту нашу. Я им объясняю то, что мы независимая республика. Нужно заявить о стране, чтобы её услышали во всём мире. Через нас можно будет, поскольку там много иностранцев, можно будет говорить об Абхазии. Я вот как приехал, никто не знал про неё. Аԥснынтәи Ҭырқәтәыла аҵара зҵо аҿар рзын ирзымдыруа, дара рзын иҿыцу системоуп уатәи аҵаратә система. Убри аҟынтә раԥхьа ианнеиуа ауадаҩрақәа рызцәырҵуеит. Аҵара даара ицәгьоуп, избанзар рсистема даара иӷәӷәоуп. Ашкол ианҭоу аахыс ирҵо даара иӷәӷәоуп, рсистема иӷәӷәоуп, ҳара Ҳаԥсныгьы аҵара уадаҩуп, умак исзыҳәаӡом. Избанзар ара аҵараҵашьа иаҳа ирзымариоуп ауаа. Уа ицо иаҳа иаҳзыцәгьоуп, сҩызцәа рзегьы ирзыцәгьоуп, саргьы исзыцәгьоуп, аха ҳанашьцыло ашьҭахь хәыҷык иаҳа имариахоит. Ҩышықәса, хышықәса ҳашьцылоуп. Асистема аҵарагьы цәгьоуп. Балловая асистема рымоуп, иара асистема ахаҭагьы аҵара даара ицәгьоуп. Нижан Ҭлеиба-Ажа иалылхыз азанааҭ злаҿыцу ала, аԥышәагьы уаҟа илоуроуп акәымзар, ара аусура лцәыуадаҩхоит. Лзанааҭ ала апрактикагь дахысхьеит лара. Ҩышықәса раԥхьа сахысхьеит зны, уажә ҽазнык салгарц азыҳәан сахысроуп, ԥшьымз раҟара. Сара абухгалтериаҿы аус зуон, мызкы уа аус зуон. Ахәышәтәырҭаҿ иаархәо амедикаментқәа рызегьы раҳасабра ҟаҳҵон, зегьы еизаҳгон. Аҳақьымцәа рзы аниршәо аԥара, убри рызегьы игәаҳҭон. Лҵара хлыркәшара Аԥсноуп аус лурц лгәы иахьҭоу Нежан, аха раԥхьа аԥышәа уаҟа илоур лҭахуп. Аԥсныҟа схынҳәыр сҭахуп. Уа ҳаҟазаргьы, ара ҳаҟазаргьы, иҟаҳҵо рызегь ҳаԥсадгьыл азы иҟаҳҵароуп, ҿыцрақәак ҳаԥсадгьыл ахь иааҳгароуп, амедицинатә аганахьала ҳаԥсадгьыл, ҳмедицина, Аԥсны амедицина даара иақәкуа рацәоуп, убри азын сыԥсадгьыл азын аус зур сҭахуп ибзианы. Аԥсны аусура даара иуадаҩуп, уи азын уҩыза аҭыԥ Аԥсны аԥшаара ицәгьоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Ухатә ҭыԥ ааумыртыр, ухатә усура ааумыртыр, аусура сара исҵаз ала ицәгьоуп. Уҵара уаналгалак Аԥсныҟа ухынҳәырц угәы иҭоума? Ҳәарада, ааи, Аԥсныҟа схынҳәырц сҭахуп, аха саныхынҳәуаз сыздырам, аха нас аҵыхәтәантәи аостановказы Аԥсны ҟалоит, уи ҳәарада. Иҳаздырам, нас даҽаџьара аус иаҳур ҟалоит, мраҭашәаратәи атәылақәа рҿы аус зургьы ҟалоит, нас хәыҷык акы сырҳаны Аԥсныҟа иаазгарц еиҳа ибзиахоит, атехнологиа Аԥсныҟа иаазгарц. Сибель Арӡынԥҳагьы лҵара хлыркәшар, уа даангыларц лгәы иҭаӡам. Арахь дааны лыԥсадгьыл азын дхәарҭаны дҟалар лҭахуп. Иаасҵарц исҭаху, убра хԥа ма ԥшьба шықәса аус зуеит, убри жәларбжьаратә аизыҟазаашьа ала, нас арахь схынҳәуеит, Аԥсны азыҳәан иаҳа еиӷьу ала ак ҟасҵар сҭахуп, макьана исыздырӡом. Азар инапы злаикырц ииҭаху аекономикатә хырхарҭалагьы Аԥсны адунеи иадыруа иҟауҵар алшоит ҳәа иԥхьаӡоит. Иара ихықәкгьы ус ала ҳаԥсадгьыл адунеи аҿы ахьӡ аҭгароуп. Постараюсь продвинуть Абхазию, чтобы признали страны её, как в Турции, как и в других. Нужно пропагандировать свои товары, там, многое другое. Сырьё там наше, ресурсы абхазские. То, что нет в Турции там. Тәым бызшәала даҽа тәылак аҿы аҵара рзымариамхаӡеит ҳара ҳзыҿцәажәаз аҿар. Аҭырқәшәа арантә ирдыруаны ишцазгьы, аҵараҿы ауадаҩрақәа анрызцәырҵуаз ҟалон. Сара схәыҷнатә аахыс ҳаб ҭырқәшәала дҳацәажәоит, аха умак исыздырӡомызт ибзианы. Ацәажәашьа здыруан, аха алитературахь аганахьала умак исыздырӡомызт. Санцаз ашьҭахь ҩышықәса даара исцәыуадаҩын, апредметқәа рхысра даара исцәыуадаҩын. Аха нас ҳанашьцыла иаҳагьы имариахеит. Ҳара Аԥсны ҳааӡеит, ара Аԥсны ҳанхон, уахьгьы ҳцалон, аха уахь мызкы, ҩымз ҳаанхон, нас арахь ҳаауан. Убри азын адаптациа цәгьоуп, избанзар ҳҭаацәа ара иҟоуп, 15-ҩык ҳаицны ҳцеит, ҳаибадырӡомызт ибзианы, ақалақь ҳаздырӡом, убри аганахьала адаптациа даара ицәгьан. Асҭан, уара иудыруаз аҭырқәшәа уҵара иазхозма, насгьы англыз бызшәеи аԥсшәеи рыда уаҳа бызшәақәас иудыруеи? Ааи, ааи, сыҭырқәшәа иазхоит, аха сара аҵара исыхьӡо англыз бызшәалоуп, англыз бызшәа мацара. Нас францыз бызшәа хәыҷык исҵан уи ҩышықәса аҟара, аха уи аҟара сызцәажәо исҳәаӡом. Зегь реиҳа исҳәо аԥсшәа, аурысшәа, аҭырқәшәа, уи аҟара. Нас англыз бызшәа ҳәарада, уигьы. Англыз бызшәа зынӡа исцәуадаҩӡам, даараӡа ибзианы сызцәажәоит. Нас ҳара иаҳҵо афизикагьы англыз бызшәа мацароуп. Сара Башаран Гагратәи лицей-интернат аҿы саныҟазгьы англыз бызшәалан ҳара ҳаурокқәа, нас физикагьы англыз бызшәалан, математикагьы англыз бызшәалан. Уи азыҳәан хәыҷык сыхианы сыҟан. Нас ара алицеи ахь саниас Асҭамбылҟа, уагьы англыз бызшәа мацаралан. Уи азыҳәан Са уиаҟара иуадаҩӡамызт англыз бызшәа аҵара. Аха физика уи иуадаҩу физикоуп, нас, англыз бызшәаӡам. Атәым бызшәақәа хԥа-ԥшьба рдыруеит, аха ихадароу аԥсшәоуп иахьатәи ҳфырхацәа рзын. Нижан лаб Озџьан Тлибажа дубыхуп. Иара Аԥсны ахақәиҭратә еибашьра ашьҭахь арахь дхынҳәит, аҭаацәарагьы аԥиҵеит. Сара саԥсуаӡам, сара субыхуп, сан даԥсуоуп, аԥсшәагь ҳан лоуп иаҳзырҵа. Ҭырқәтәыла саб иҭынхацәа зегь Ҭырқәтәыла инхоит, Дәызџьа ақалақь аҟны инхоит. Аубыхцәа даара имаҷуп. Аԥсныгьы имаҷуп, Ҭырқәтәылагьы имаҷуп, ишубыхугьы ззымдыруа рацәоуп, ҳадыгуп ҳәа ирыԥхьаӡоит. Аха аԥсуарақәагьы мҩаԥыргоит Ҭырқәтәыла ибзианы. Иаҳагьы имҩаԥыргоит ҳәа сгәы иаанагоит сара, аратәи аҿар раҵкьыс. Есымша ҳцәажәаӡом аԥсуа бызшәа, Ҭырқәтәыла, уажә Ҭырқәтәыла соуп, убра исаҳаӡом аԥсуа бызшәа. Арахь саноу саб ила сцәажәоит, аха сҩызцәа рыла уиаҟара ҳцәажәаӡом аԥсуа бызшәа, урысшәала ҳцәажәоит. Асҭан, уара Ҭырқәтәыла уҟоижьҭеи акыр ҵуеит, аԥсшәа злоухамышҭи? Нас Аԥсны санааиуама, санду ла аԥсшәа сцәажәо, ус, ну, аԥсшәа сцәажәар сҭахуп аҩны саныҟоу. Санду ара диит, ара дааӡеит, Аԥсны зынӡа илымбаӡеит, аха аԥсшәа мацара дцәажәоит. Аҭырқәшәагьы лдыруеит ҳәарада, аха аԥсшәагьы даараӡа ибзианы аҷҷаҳәа лҳәоит, уи азыҳәан уи ала аԥсшәа сцәажәо исҭахуп. Нас сҩызцәа ианызбогьы хәыҷык исцәуадаҩзаргьы, урҭгьы ирцәуадаҩзаргьы, аԥсшәа иаҳҳәап, хәыҷык иаҳхамышҭааит ҳәа акы ҳҳәоит. Нас саргьы ушьҭа саныхәыҷыз аҟара ибзианы исзыҳәаӡом аԥсшәа, шәаргьы ишәаҳауеит, аха нас хәыҷ-хәыҷла ҳҽеибыҭара аҭахуп. Нижан Тлибажа аҵара ахьылҵо афакультет шуадаҩугьы аамҭа ԥшааны еиуеиԥшым акурсқәа рахь дныҟәоит. Ҭырқәтәыла убри аганахьалагьы ибзиоуп, абри акурсқәа ирацәаны астудентцәа рзыҳәан, аҿар рзыҳәан акурсқәа ирацәаны имҩаԥыргоит, аԥара мшәаӡакәа, ишәыхышәҭаху акурсқәа рахь шәцар шәылшоит. Сара англыз бызшәа сҵон, ҩышықәса, хышықәса рыҟара англыз бызшәа сҵон, уи акурс аҟынтәи асертификатқәа сымоуп. Нас акомпиутер-ни акурсқәа сҵон, акомпиутер апрограммтә акурсқәа сҵон. Уи акомпиутер акурсқәагьы аҵара даара иуадаҩуп, аха иуҵароуп ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар уажәы акомпиутертә ҳамҵар, уаҳа ԥсыхәа ҳамаӡам, рызегьы атехнологиала имҩаԥыргоит ахәышәтәырҭақәа рҿы. Аҵарада уаҳа акыр уаҿума? Ааи, даараӡа бзиа избоит, избанзар абра социалтә егьырҭ аусқәа даараӡа бзиа избоит, аҵара мацара сара хәыҷык сгәы ҿнаҳәоит, нас уи азыҳәан егьырҭ аклубқәа салахәуп, нас Лео клуб ҳәа ишәаҳазар сыздырам, аха уа Лео клуб салахәуп Измир аҿы, уи жәларбжьаратәи иклубуп, Америка центр, ацентр Америка ауп, аха зехьынџьара иҟоуп клубқәа, Урыстәылагьы хәыҷык иҟоуп, аха мраҭашәарахь еиҳа ирацәоуп. Social service ҳәа иахьӡуп. Рыԥсҭазаара уиаҟара иуадаҩу ауаа рзы ҳара ацхыраара ҟаҳҵоит, ааи, ацхыраара иҟаҳҵоит. Уи еиԥш аизарақәа иҟаҳҵоит, уа аизарақәа рҿы аԥара иҳарҳауа, сыздырам, нас ҳаицтәоит, краҳфоит, краҳжәоит ҳҩызцәа рыла, нас даҽа ҳҩызцәа рҩызцәагьы иааиуеит, нас урҭ акы ҳаналахәу ҳаицны, уа аԥара иҳарҳауеит, нас уи иҳарҳаз аԥарала ацхыраара зҭаху ажәлар рахь ацхыраара иҟаҳҵоит. Иахьеиқәшәаз оумашәа иубартә иҟазаргьы, Нижангьы, Сибельгьы, Азаргьы аспорт бзиа ирбоит. Азар 17 шықәса анихыҵуаз ауп аспорт ахь ихы анирхаз, усҟан зхы иақәиҭу аиқәԥаразы аҽазыҟаҵарақәа дрылагеит. Нижан данхәыҷыз инаркны атлетикала асахь дныҟәон. Сибель аашықәса амҵәышәымпыл дыхәмаруан. Баскетбол бзиа збоит, убрахь сцоит. Хәылбыҽхала баскетбол ахәмарра сцоит. Са схала сцоит ахәмарра, избанзар уа проблемақәак ҳаман, сзыхәмарӡеит. Адокумент ала. Ҳара ҳкоманда Спартак ахьӡуп. Ҳара Аԥсны, ҳара ҳахьаҵахо ааӡамызт. Аха Урыстәыла ҳанцо аҩбатәи, ахԥатәи аҭыԥ есымша иаҳгон. Аԥсны аизгатә командаҿ салан. Я занимался здесь вольной борьбой и Как переехал, не хотел расставаться, мне очень нравится вид спорта, и в дальнейшем думаю продолжать и выступать. Я занимаюсь там с местными турками, и есть пару иностранцев. Разница есть, конечно, наша школа абхазская лучше, школа борьбы Кавказа, соответственно, лучше. Техники, духом и всем. Сара аԥшьбатәи акласс аҿы санҭаз, сфизкультура рҵаҩы сылбан, сылгәаԥхан. Сырҵаҩы Акуциа Лолита Викторовна. Гәыԥ ахь, атлетикала салалҵеит лара. 10-тәи акласс аҟынӡа саннеи, нас икасыжьыр акәхеит. Урыстәылаҟа ҳцон, атлетикала чемпионатқәа рахь ҳалахон. Ҩынтә сара Аԥсны счемпионхеит 400 метра аҟны, 1000 метра аҟны, 400 метра саныҩуаз счемпионхеит. Сибель лаб Арӡынба Ферит Ҭырқәтәылантәи Аԥсныҟа ихынҳәыз аԥсуоуп, Ефҭениа ақыҭа деиуоуп. Лаб иашьа уи ақыҭаҿы дынхоит, ларгьы лассы-лассы уахь дцалоит. Саб иашьа дынхоит, даара бзиа сибоит, есымша сибар сҭахуп азыҳәан, есымша убра снеиуеит. Аҩны ҳаннеиуа, уажәы ҳа ҳахь ианааиуа, есымша ҳаиланы аԥсуа афатәқәа ҳҵоит, есымша ҳаиланы аԥсуа қьабзла ҳарԥылоит. Нежан аҵараҟынтәи аамҭа маҷны илымоуп, аха лхы данақәиҭу, лара илымоуп бзиа илбо ахырхарҭақәа. Хәыҷык сааԥсаны саныҟалогьы, абри амузыка азыӡырҩра даара бзиа избоит, егьыс ашәҟәы аԥхьара даара бзиа избоит, аҭоурых аинтерес скуп абри ауаа рҭоурыхқәа рыԥхьара. Аус уурц ахьуҭаху удыруама, иалуххьоума? Ус иалсымхӡеит, аха уиаҟарагьы иалсхырцгьы исҭахымхаӡеит, избанзар сиурпризқәа бзиа избоит. Нас Европа еиҳа ибзиоуп Америка аҵкыс сара сзы, аха иалыздраауеи, мрагыларахьгьы сцар иҟалоит, уи исоур, шанс соур, ус Иапониагьы сцар, даараӡа сгәы иахәоит. Атәым тәылақәа рҟынтәи Аԥсныҟа ихынҳәыз аԥсуаа рыхшара иахьа аҳәаанырцә аҵара зҵо ауаҩы игәы иахәаратә ақәҿиарақәа рымоуп. Агәыӷрагьы урҭоит зыжәлар рымаҵ аура иазыхиоу абиԥараны ишеиҵагылоу азы.